Dai ni anhte Kachin myu sha ni, tinang hkrai tinang gawng kri na pyi n loi she re i, manang ni shakri da ai gawng kaw hkan i, hkan kyi lawm taw ai, hkan noi nang taw ai masa re ni law law she nga nga, anhte na anhte hkrai gawng kri na n loi nga, i ning re masa ni she rai taw nga ai zawn re mung rai nga ai. Ngwi pyaw kabu gara ai jahpawt manap rai u ga, dai ni jahpawt anhte rau sha kalang bai n-gun la na mungga ga baw gaw, gawng ngu nna ga baw jaw da ai, Chyum laika lahkawng hpe hti na nngai. Ehpesu daw kaba 4 kaji 11, 12. Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu, chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup nna, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang mu ai. Matut nna, 1 Korinhtu daw kaba 12 kaji 4 hte 5. Ya, chyeju kumhpa amyu myu nga timung, dai Wenyi gaw langai sha rai nga ai, gun hpai na bungli lam amyu myu nga nna, dai Madu gaw langai sha rai nga ai. Ndai Chyum laika ni hta e, anhte mahta nna ga baw hpe gawng ngu nna jaw da ai re. Gawng ngu gaw, ndai gawng shingyan, dai zawn re gawng hpe tsun mayu n re, ya ndai gaw, gawng, yandaya i, English hku gaw mechanism i, kayin taw nga ai yandaya, ndai gawng, kri taw nga ai ndai gawng hpe tsun mayu ai re. Shaloi gaw, hpa baw hpe tsun mayu da nga i, Chyum laika gaw dai ni ya myit hti lai wa sai i, Chyum laika hta anhte yu shaloi, Karai Kasang gaw langai hte langai hpe i, anhte hpe chyeju kumhpa amyu myu tina jaw da ai, ngu ai ndai lam hpe mu lu ai. Ndai hpe shawoi gaw anhte langai hte langai a lit ni, langai hte langai a i, kung kyang ai lam, ahkyak ai lam e dai hku na gaw anhte hkaw tsun ga ai. Rai timung, yawng a hkyawm ai hku na anhte tsun ai lam hta i, nau, anhte n galaw ga ai lam ni nga ai. Rai gaw, dai ni ndai gawng ngu shaloi i, dai hpawt ndai gawng ngu hpe tsun ai shaloi gaw, yawng hpe hkyawm nna myit na matu re i, gawng kyi ai lam i, hpa baw hpe tsun mayu ta nga yang, dai ni, anhte uhpung uhpawng langai, nawku hpung nga yang mung nawku hpung i, mare nga yang mung mare, amyu nga yang mung amyu hku nna anhte kyi nga ai lam, dai hpe myit na matu re. I, uhpung uhpawng langai kyi nga ai, shinggyim uhpung uhpawng langai kyi nga ai lam hta i, ga shadawn anhte munghpawm Myanmar mungdan kata na amyu ndai mungdan masha ni a gawng kyi nga ai lam, ndai shinggyim uhpung uhpawng gaw gawng kyi nga ai lam re. I, dai hte maren htaw, Singapore mungdan kaw na mungdan masha ni a shani shagu galaw ai lam mahkra mung shanhte gawng kyi lam rai nga, shanhte a gawng kyi lam hte anhte gawng kyi lam i, bung nga i, n bung nga i, shingdaw yu na matu re i, hpa baw shai nga, ndai hpe Chyum laika i, myit hti ai Chyum laika gaw, ndai hpe myit na matu mung anhte hpe myit ningchyan shaw ya ai hku rai nga i. Shaloi gaw, grau na dan ndai gawng ngu shaloi ndai anhte ya dan hta e mying gumhkawng ai i, ndai myit sawn masa langai mi rai nga, ndai system thinking ngu ai masa hku na shingdaw na i myit yu na matu mung rai nga ai, ngu jang wora, ndai organizational development ngu, OD ngu ai masa hku na mung anhte myit yu na matu rai nga i. Shaloi gaw, anhte a uhpung uhpawng kata ni hta e, dai ni anhte gara hku kyi nga ai, anhte a gawng kyi nga lam gara hku rai nga a ta? Rai gaw, ndai gawng kyi ai masa hpe myit yu shaloi, anhte ndai lagaw leng ni hkan e shing rai i, sengke ni hkan e i, grau na anhte lagaw leng hte hkau ai n ga i, lagaw leng kaw na ndai, shi na ndai chyeju kayin ai. Rai shaloi, wora chyeju hpe kayin ya, anhte kabye ai shara kaw na wa hkrai hkrai re ai i, chyeju hpe kayin ya, dai hpe anhte shingran yu ga. Ndai gaw e, wa grai law hkra kap ai, ndai dumpa langai mi nga i. Dai kayin ai, dai gaw anhte kabye ai na, dai n-gun hte anhte gaw chyeju hpe kayin na, ndai lagaw leng yawng gaw hkawm ai rai nga. Ndai masa rai anhte shinggyim uhpung uhpawng mung. Rai gaw, anhte gaw ndai lagaw leng kaw na ndai wa grai law ai, i, dai langai wa langai ngai daw mat jang, anhte dai kyi na n loi sai i. Anhte dai wa langai ngai atsawm amu n byin jang, i, anhte n loi sai. Dai rai majaw, anhte gawng kyi ai lam hta e, i, chyeju kumhpa langai hte langai yawng hpe ren di na, Karai Kasang gaw jaw da ai, yawng gaw shi hte shi ahkyak ai hku rai nga. I, re shaloi, kalang lang anhte myit ai lam hta e, ndai langai hte langai a chyeju kumhpa hpe anhte gaw dum myit ai, rai timung, gawng hku na anhte myit ai lam hta chyi mi, i, kalang lang anhte n dum ai lam ni nga ai. Re shaloi, kalang lang, langai ndai wa gaw, shi hpe sha yu yang gaw, hpa nau n ra ai, i, hkrak ai, kaja ai ngu na mu na zawn zawn gaw re ai. Rai timung, ndai uhpung uhpawng ting yawng hpe, i, bai shingdaw nna myit dat yang, ndai langai wa a, ndai shinggyim uhpung uhpawng ting hte matut mahkai ai seng ang ai lam hpe bai myit dat yang gaw, Nau akyu n jaw zawn re masa ni mung mai nga taw hku rai nga. Ndai gaw system thinking a masa hta e, hpa hpe tsun na ta nga yang, shi gaw da ndai the whole forest hpe yu ra ai ngu i, hpun langai hpe sha yu ai n re da i, ndai maling ting hpe yu ra ai, dai lam masa mung nga ai, ngu na tsun da hku rai nga i. Dai hte maren, maga mi de maling ting hpe yu nga ninglen mung, dai hpun langai a lam hpe mung anhte yu, ndai lahkawng a matut mahkai lam gaw, grai ahkyak ai, ngu ai, ndai masa hpe system thinking ni gaw dai hpe tsun nga hku rai nga. Shaloi gaw, anhte a shinggyim uhpung uhpawng kata hta e, ndai gawng kyi lam shaloi kalang lang gaw, anhte langai hte langai a shamu shamawt ai lam, anhte langai langai myit dat ai lam, anhte langai hte langai galaw dat ai kachyi mi sha re arun alai ndai ni mahkra gaw, shinggyim uhpung uhpawng gawng kyi ai lam hpe, gara hku akyu jaw ai, ngu ni hpe anhte myit ra i, gade ram akyu jaw ai. Ndai hku galaw yang, gade ram akyu jaw ai, ndai hku galaw yang, gade ram akyu jaw ai, wora hku galaw yang, grau akyu jaw ai kun, ngu ni myit ra hku rai nga. Shaloi gaw, anhte gaw grau akyu jaw ai hpe lata na galaw ra hku rai nga i. Dai gaw shakut nan nan galaw ra lam re hku rai nga i. Shing n rai yang gaw, anhte gaw ndai shinggyim uhpung uhpawng gawng kyi ai lam, dai ni anhte langai hte langai n bung mat ai gaw, dai ni mahkra mahkawng ai re. Ga shadawn Singapore mungdan, masha anhte ram n law ai, anhte mung hpawng Myanmar mungdan ram n law ai. Rai timung, shanhte a gawng kyi lam anhte hta manu mana n gun ja ai. Dai ni anhte a gawng kyi lam gaw bai, masha grai law ai, shanhte hta i masha jahpan law ai. Rai timung, anhte a gawng kyi lam, shanhte ram n gun n ja ai taw masa ni tsun, byin taw nga ai i. Shaloi gaw hpang hkrat ai le i, prat hpang hkrat ai, mungdan hpang hkrat ai, matsan ai, uhpung uhpawng ngam ta ai la. Shaloi gaw anhte a gawng kyi lam hpe anhte myit ra hku rai nga. Rai majaw, marai langai ngai a shamu shamawt ai lam mahkra, marai langai ngai a myit ai, tsun ai, shaga ai, galaw ai lam, shakut ai lam mahkra gaw, ndai hpung hpawng ting a gawng kyi lam hpe ating tawk seng taw nga ai, ngu hpe myit na matu re. Dai hpe n myit ai re sha, ngai mung ngai chye hku, shi mung shi chye hku, dai hku sha rai wa jang gaw, ndai gawng kyi lam de anhte gawng kya wa mai hku rai nga i. Rai gaw, anhte gawng kyi lam hpe Karai Kasang a chyum mungga ni hta mung, anhte hpe dai hpe myit shangun ai masa rai nga myit, anhte hti wa sai Chyum laika hta gaw, langai hte langai chyeju kumhpa ren di na jaw da ai, ngu ai ndai lam ni hpe anhte shingran yu na matu re. Rai le gaw, grai n gun ja ai gawng rai na matu gaw, masha ngau hkum ra ai, ndai gaw ndai sut masa hpaji ni hta mung tsun ai, i, grau na gaw ndai economic hpaji ni hta i, business di n re sha economic hpaji masa ni, ndai sociologist hpaji masa ni hta, dai lam ni tsun ai, masha ngau hkum ra, i, lahkrip ra ra mung rai ra, dai ni ahkyak ai. Dai ni anhte a uhpung uhpawng gaw masha ngau n hkum ai lam ni law law byin ai, i, ga shadawn, anhte a uhpung uhpawng kata gaw ndai madang tsaw ai, i, hpa baw ngu na, masha yu htang kaba ai baw, ning re baw ni gaw yawng sharawng ai, ga shadawn, i, tsi sara wun yawng sharawng ai, i, engineer sharawng ai, i, dai zawn zawn, i, masha yu kaba ai baw, dai hpe gaw hpa baw nga i nang, dai high status professions ngu rai nga i, dai zawn re ni gaw yawng sharawng ai. Rai timung, ndai hkauna htu ai zawn re ni, kaja wa shinggyim uhpung uhpawng kata i, n nga n mai bungli ni, nta gap ai zawn ni, payan laksama zawn re ni i, ga shadawn shagawk hkan na ndai shadi gram ai zawn re ni, ndai ni n nga n mai gaw re ai tim, dai hpe nkau ni gaw ndai lower status jobs ngu na dai hku mu ai zawn re masa mungkan ga gaw nga. Rai majaw, ning re lam ni a majaw, dai ni anhte a shinggyim masha uhpung uhpawng kata gaw tsaw ai hpe sha myit nna, dai hpe sha shingran let nang galaw ra ni hpe n galaw byin ai ni grai nga. Rai gaw, dai ni anhte uhpung uhpawng kata gaw anhte grau na bungli langai galaw sana nga jang, masha tam grai yak ai. I, kung kyang ai mi tsun ai ndai high status professional bungli kung ai masha tam grai yak ai. Masha n nga ai ngu yang nga gaw nga, rai timung kung ai masha mung bai n nga. Dai hte maren nang lower status masa zawn zawn re i, dai hpe kaja nga dai hku pyi i, ya gaw nau n kam tsun sai rai nga, mungkan kaw na mung nau n tsun sai, ndai high law, lower law nau n garan sai gaw rai nga. I, dai gaw moi na myit jasat lai i. Rai timung ya anhte na, ya chye na na matu tsun ai lam hta, ndai yu yu mungkan bungli ni, i, dan de galaw na masha mung, tam yu yang mung, bai n nga e, gara mung n nga hku rai nga, anhte dai ni anhte a makau grup yin kata gaw. I, ndai lower status masha gaw, masha n nga gaw n re nga ai timung, n kam galaw law ai. Ndai high status gaw galaw mayu masha gaw nga ai timung, n chye galaw, ya na yak nga ga hku rai nga. Rai gaw, ning re lam ni hta e anhte dau tai bai la nna, anhte a uhpung uhpawng gawng gaw, shani shagu kri rai nga, kalang lang n kri na hkring taw pyi ten pyi hte n nga taw i, anhte myu sha ni a, ndai myu sha ni a gawng hpe myit yu shaloi gaw, dai gaw, anhte hpang hkrat ai ga rai nga, anhte hkring taw ai ga rai nga. Dai re ai rai majaw, anhte ndai gawng kri na lam hpe galoi mung myit dum ra ai. I, tinang hkai zim nga taw shaloi shingran mu dat mai, anhte myu sha ni a uhpung uhpawng gawng gaw gara hku kri nga kun, hkring taw kun, grai lanyan taw kun? Manang ni gaw manu mana wut she nga hkra na i, kri mat ai shaloi, anhte gade ram lanyan taw kun? I, kalang lang anhte myit dum ai i, shingran mu ai, kalang lang myit pyi tsang ai. Hpa baw ta nga yang, gawng kri na matu i, ngau n hkum ai, ngu ai hta e, ndai hpa baw ngu na, taw, n re ai maga na ngau mahtang he law taw ai masa ni i. Dai ni anhte amyu sha ni a lam hpe myit yu shaloi, anhte a uhpung uhpawng hpe myit yu shaloi, dai ni anhte Kachin amyu sha ni, tinang hkrai tinang gawng kri na pyi n loi she re i. Manang ni shakri da ai gawng kaw hkan i, hkan kyi lawm taw ai, hkan noi nang taw ai masa re ni law law she nga nga, anhte na anhte hkrai gawng kri na n loi nga, i, ning re masa ni she rai taw nga ai zawn re mung rai nga ai. Rai gaw, anhte myit yu hpa nga ai, i, anhte a uhpung uhpawng gawng kri lam gade ram n-gun ja nga ai, i, matut na gade ram n-gun ja hkra anhte galaw ra ai, galaw ging ai ngu ni hpe anhte, i, shada mung shadum hkat ra nga ai, i, shakut ra lam ni law law nga nga ai hku re. Shing n rai yang gaw, anhte hpang hkrat nga na, i, anhte ngam ta nga na, nawku hpung masa hku myit yu timung, myit anhte hti Ehpesu daw ba 4 kaji 11 gaw, Hkristu a hkum hpe shagrin jat u, she nga i, shagrin jat wa na matu, ngang kang, i, ndai gawng rai nga i, uhpung uhpawng gawng kri jat wa na, n-gun ja jat wa na, dai hpe anhte tsun ai she re, anhte hpe shagrit jat kau na matu n tsun nga ai, i, jahkring kau na hpe n tsun nga ai, gawng kya mat na hpe n tsun nga ai. Dai rai majaw, anhte i, shinggyim uhpung uhpawng gaw kri nga ai gawng langai mi re, kyi nga ai i gawng langai mi re, ndai gawng kyi lam gade ram i, n-gun ja nga ngu hpe galoi mung anhte myit nga ga, i, galoi mung anhte ndai hpe e shingran yu let, anhte hpa mi galaw sha rai timung, i, gara kaw sa mi rai rai, i, kaning re ga shadawn let, i, ndai dai ni na prat hta, ndai social media prat, i, Facebook post sha mara ai du hkra timung, anhte myit ra hku rai nga, anhte uhpung uhpawng gawng kyi lam hpe gade ram anhte n-gun jaw ai lam nga n nga ngu ni du hkra, i, dai majaw mai kaja laika ni ka hkat n-gun jaw hkat, i, mai kaja ai kasi ni madun hkat rai ra na hku rai nga i, shing n rai kalang lang gaw, anhte gaw mai kaja ai maga de du na malai i, n kaja ai maga de, hkan gang ai maga de, gawng kyi ai hpe n htingnut kau na maga de mung byin wa hkrup jai, ndai gaw ga shadawn tsun ai sha rai, kaga lam law law hta le i, shani shagu tsun ai shaga i, ahpa atang myit kau lam mahkra ni hpe i, tsun shalawm ai re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni e, anhte a i, uhpung uhpawng, anhte a mare, anhte a buga, marai langai hte langai a sak hkrung lam, anhte a gawng kyi lam, shani shagu na gawng kyi lam, i, kaning rai nga ai ngu hpe myit dum shingran na i, Chyum laika hta anhte hpe tsun da, i, majoi nga na matu n rai nga ai, langai hte langai Karai Kasang jaw da atsam ni hpe anhte a gawng kyi shaja ai lam hta, akyu rawng hkra, anhte a sak hkrung ra nga ai ngu hpe myit dum nga let, anhte a Hkristan sak hkrung lam hpe kaja dik ai hku na matut na, shawng lam de e hkawm sa sak hkrung wa nga ga law, ngu na n-gun jaw hpung tim ai rai sai law, chyeju kaba sai.